Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационна бери студияға Эдуард Рудых. Улук страна сыджат таксилары бебе бербер келеген соконго логоран ытылдар ден сударсыны автоинспекция хетиннері. Горнел хуникке нехелеген ситимнир суолга саңа мостаны үрая келдердилер. Сақабы сериалықта продукцион оңыран тағыра атчылыры үйір фонда бар болуға. Улустарына сыджат такси соппардырын бербер-келі ән соқоңы лоғыран ұтылы денің сударсынай автоинспекция етінлері санатар болаққа бүкіннерге социальны сетімлерге қанды кәрі таксистер түмсілерін атыттан ГИБДД бербер-кеті ағары ұғылақ, түрілақ, сері соқтық әлбәқті ұтылыр оның жону тағыны тоқтотын әрерге үңірі тақсы бұты. Онуха автоинспекция сөпті документіне таксистер салгүйлелілері тоқты мәй суық етіннік етіннеріне жону көңілі суықта хатшылаттарға тұқтырын сөпден етіннерер. Бұ етіні күтті лицензиялақ таксистер сөпсі өлдір. Нелегалдар ұтары Забастовқа ғанжын болуын, оғырот нелегалдар таксилары кәйеттінен де. Мен доктор ұтар баппын өпірмен ғайыларға өлетінен. Именно бо ГАИ сотрудник тара он на бо такси не гота тенге бигевлен бир келим се вкус док юлях пет нада. Документ не ах такси стара кахас пакаре именно бо чах не дрегат тешу дуле лиях пет нада. Он тон тахар бо варта туах нелегалдар юлер. Би он ид дивит. А так полана бо завосок он ол ид деме полан би бо Бүгін де бұл батар келінен мәхім бір маңық тоқтары сөргеді тұрғақ бұд. Бұл сақабы серігер 11 ғай үктімігінен 900-тан тақсы сол сақылы бол бұд. Бұл ұрынғыттан балтыра бірген әлбәқ. Ол түмір түгіншеттан тақсы кемсі ғалавет 16 кей сұрыма солымыд. Маныға сол сақылын аңарын кереті кейін көракқа бол бұд. Москва Сахасира Россия составы кирбитой сюйсы 15 автономный республика 15 сылырган аналлах Сахасирин күннері бүгінгеттен сағаланнылар. Бүгін туту анна олору Джиот коммунальна қағайстыты министрин кытты көрсүйі ұтылылар, Федерация Себетігер Республика Холобургар, Нолук Сокунугар саңарды бопростарын ұртықтыры. Оны таңын дойды тұй қағайстыты министер Светігер агропромышлене комплексы білгенне ректері, оңыран тары продукция бұстап кәта туруға төгірі костолға федеральна қағанаттан берілер субсидияны тұйры бір абылаларын инвестиционны бір ектері сүймердеген бірәдеген онна датын бопростары кәпсет ектері. Горной Луғығар орты сұрт кептен бөліктерін сетімнер муниципалінес олға сегенне құрыққа 2-16 сыллақтан сағаламыд мосты тұтута бүкіннерге түміктенне. Беге Горной да ұстар бөлік бөт салғыр. Сәбескі сойыз сағына тұтылы бұт мосты. Оқаланына тағына кәкке түміктері тағар әтті. Онтан білген. Білген кептендер бұманның барағай мостандан аяныр кақтан алыр. Хүлбі әтті мүлін сол қобай ұрыс көрттанына. Алты сауайдың сас робот 2-16 алға. Онтам оланы алты сауайдың оланың күйін тұрбот. Тойтаққа тоға событа жанауыда. Сауайды бәті 11 метр әлің, еті ағысты метр күлік керін тұр. Тойген арасы бұнда бәті тұқтақ болан. Ағысты метр сүрейдем. Үс паралеттақ 900 метр балкалар. Нұқтауырдыр. Екетің жоғын сәтті ғылақ, екі сау күші оңға. Тұлахан ген тәрілті көйен. Оны саңар миллионнақ үләне ұтта. Бұл моста бұд ұғына үббә 6 метрі, ұғынақ тұғырата 6 метрі. Бұр ұғына нұңғылы бұда үдді темір балқаларға тәлген әңіталылар. Сұп падираттарға берін ауы амғырден тәлілті өлі әбіді. Екі өттіптен патқот, әтті 100-тен дақы метрі ұсталақ болар, ол бұт ұғына. Үддінен шебенінен атысып қалан бұта, основанияда бұрынан тәлгенен шебенінен құтылдан ұңғылынан дек қойып. Солы тұпсары үлеті кептендерге маңан түміктенмәт. Кәлер сылға, тұхағатчу жастығар, сол құтылтын үлеті бұлаңға тұрар. Мехаиман Дұской Мехута, Егор Тимофеев, Сағат Левиенте, Горнай. Маята ұлыстары кардыларынағы төрір киноны оға сытара деленияларығар температура нормаға әппетті әбәт. Ұлысқа бар қығалғаны мен ақаңызда ұстар бөлік бет білісті. Майя Селенетін олықтауға әлбәқ оғылағы Евдакия Зарамняева күн бәға әс әтті сұғатын ғолымыд. Әттеден бұртын манна маяға роддомға тәрәді. Ол тұқары тоқтылыған олар ей ұқ. Олық
сөрүн. Маятага улустар келдернага төрүр кийин жете вота 1936 сыллак туту. Абалактан 79 сыллака көрөн алылган агууну сылларга үлөгө кирбите. Медицина саңа стандарттар эпетер гана 2012 сыллака дорогуя карастабын модернизациянын программатынан капитальный ремонт өтүлдү бута. Капитальный ремонт кенеттен 2 жыл глас этибит, он то не усилигар, девит бильярдик там не бар бита, бу ортоку стене битало, мане ходил кирирата хвоттаре. Бүгүн таһаржа 4-5 градус тымны бу төрүркин норма быгытынан сүрбө, сүрбалта градус болоктак, сылас болоктак, бүгүн мына градус көрдөрүнөн 9 градус сылас. Бул тун же минусовый температураны көрдөрөт. Үйдө. Тон сыл найбору домуту бе сыл түйлетін етауыт. Бұл байынеме сыл түйлетін көппіт, деде палаталарына өсіпленіне болуын көппіт. Онтан бұл маятағы оға дәлейнетін жеті 6-10 сыларда атыту, манна капитальны өрімін үлеті 2-тығынша 13 сыларға бар бұд. Ол да үрдінен қолы бұр қаллағын тымдыңдағана істенеті сөрекі үребіт олығын бұл әйттер бенапол. Тәлген бер биттер. Отделение сүрбе 5 койки местелек. Күннете ылжуу тоголор балыгага кире туралар. Марианна Ксентьева сенинен балыгага кирбиттере недиеле болбут. Коридоры нагатымны кос этте. Бүмөстөнөн эметимни байынын оглу бүтүн лаханы коридорго тахара табакбыз. Бүтүн дойдур дүйнөн ытыллар демографический балыгынын топсарар политикага логорон этени ылжуу того үтөрөн таксаргар температурный режим тутулуктак. Марина Трифонова, Александр Шадрин, Сагат Левинте, Мэнханглас. Инвестиционное соединение предпринимательства Министерства Толохто продукции Ногорантара Чилры Юр фонданы терергюленгтер. Фонданы сахасира венчурная компания база тыгар келер сыл 2 кварталы гар үлі акиллерер бұланныллар. Министерство улус нейлек салаячыларын кытта 2 күнне көрсию теридді. Бүгін көрсию кыттылақтыры Джокускайгы Олохтох Ногорантара терелтелері көрділер. Республикага үле, олох, аныгы үрбетелдіби төрдебілдерігер сөпті бәхер, чөпчекі онна түргенлік таңылар туту қайсқата сайдан ғер. Оларын ұлыстар үгістері бұ қайсқаға атылғаатчара бұғытынан күттіғалар. Сорох ұлыстарға туту материалын оңырар кіраке әмейдақ цықтыр үләлілер. Үле керінген кенгетерге экономическай күз көмәтей бетін тәрәхін күттіғалақтар бәлетәділер. Заказ объем на надо будет тут. Он там бы осенишь по некоторым бия ровно бы отелить на готовили лям бия. Ама чаны, а гараштар, потом нор. А ты был алдар сползал осенишь по нельдер вардар. Туту әйгетігер сүрбе берес сылын үләлер Интехстрой компания бүгін тутуға саңа технологияны табығастақтық туғанар. Икке түттін профлистақ, ортатуғар әдетердәқ сэндвич панеллар оңырыр. Бұ панеллары күгін қас бағарар температураға құмайық қосып. Оңырырғы тұстақ материаллары, темері, полистиролу, минеральны біліккелері бардың Россия суботтарыттан ұлалар. Манна полистиролдан онна минеральный вататтан, истинағы туттулар онна хоробуя материаллары, оны тенге жету тутугаранан чепчеки металлической конструкцияларын ороллар. Мандык материаллары республика хигарын оруум тутуга барар ороскоту атчатар. Компания улустары кытта өксөлелер. Улахан спортивный залары, культурный комплекстары, чаханай жоннор элбак кехи гараштары заказдылар. Көнер олорор жерлери усинера холобура стройкон ден компания тутан келлерде. Почти онче жени туттулар быгылак бу быйылгаңа жери. Салгы көрсүгү кыттылактарын арас быгылак түннүгү балкон үстү күлетин оңорор туруран берер Макспроф цех үлетин кытты билистилер. Он ыл үлләтү өтүлер быйылганга возмещение затрат оттоду өтүлер. Все туго урок бүтүн шевидени же эгилге булан оста хеллевот, проект оста хеллевот. Тахайстыва тыгар теплица, казак, ролик, нахсылгы ететінте. Көрсүгү кыттылактары чолан, урбан, алын онна орто сүйөк субъекттергер үп малы түгөр көрүлөр өйөбүл бопростарын көрдүлөр. Бүгүнкү күнгө өйөбүл көрүлүүтүгөр сүрбөт жөөт муниципалитет терилли испиегин бигергеппит. Инвестиционный сайды министерствада 2-19 сыл бүтөр дери бары муниципалитет терилдиге урбан алын онна орто сүйөк субъекттергер өйөбүл көрөр суруктак. Саргылана Федорова, Владимир Павлов, Сака телевидениеде, Жокускай. Жокускайга сыл бастын педагог библиотекарын талары республиката конкурс салганар 2 сылга бирде болар көрүү керектеге быйыл эжигентен сунтартын тие кытталар. Бастыга келиге бит оголор. Кыткылка тылыбыт, катехизис тем болар.
Андастан кинигени кахан туахтан оңорбуттарай диентан сагалан үрнечилер бүгүнгү уроктан элбага эвиннилер. Россияга бастыкы библиотеканы тыгынчы 37 сыллака Ярослав Мудрай терибит эбиттелер оголор. Берт Сергех интерегиней агас жарыктары улуу сайттан талылан келбит библиотекардар ыгдалар. Төрт күн ыгдалар конкурс бут. Оны сүрүн сылынын сорогунан болар. Бу оскола библиотекардарын профессионалдык тандарын үтөтү. Онна агыга бастын опыты республикага тархаты деген болор. 2 жылга бирде болар күрүү түлгө 4 түймөктөк. Библиотекардар үлөлөрүн опытын ырытан, агас жарыктары ыйдан тийли арыяктактар. Урогун кандай сагылан оорорун, кандай принциптери берек приёмдан туттан, бу кини огону агыга хайдак угуярын саналып. Огой мах кинигени урна сылжан умсугуян ахпата хайда уячыны үйе хая тутар. Арай ие ага эжи убай тегинен такаяр боллақтарына ого ону батыгар дир Нюрбина Колесова. Конкурска кине аптақ колбия чанген бір егін білейіндерді. Иллардан илга кереяхиджар кинигеле ақсундучок. Ол ер кинге бар. Оны ол зыданилар неген ого түріп бүтін күттат олырар. Маннахан ылыгар бир сонун ниманы Светлана Федорова кепсетем. Сунтар осколотыгар кини көсылжар библиотеканы үлледер. Улусны библиотекадан кини кылсан келебит. Кинилер фондолардан художественный литератураны улсан келемит. Бу оглор бутугар ахтарабыт. Агарын тахынан ого илидинен атаганан тутан кабан ылыстагына билиди көрүүдө өссө каңыр. Олин урокка арас материалдан кинигете оңурокка ден сурудак берилген уолаттар туайга осторияны оюлатылар, кыргыттар туастан деген таардылар. Беги манны уройдатып кини Дед Морозу ген елтаны. Оттон на следующей странице беги коплесу радиал силась карасона расладен деген бенде. Библиотекардарга аналлах конкурс быйыл төрдүс төгүлүн ыйдылар Жонно Ким Кэн Котон Тахсар, Кината Сарсын Дорғондоқтук атыныған. Екатерина Мосова, Андрей Асекритов, Сахарминете, Чекускай. Табат элититтен тегілі біт мәчіктәк. Эбенке футболы өлен ұрионын вергілетін салатын көгіләнінен 2-14 сыллаққа Чекускай ғытылы біт. Арктика олар регионна оңнюларға ан бастан оңнюнан сенгәлін іл бұты. Онтон лаб спорт бу көрүнгөн пропагандалырга республика тарката үлө ыйтылдыр. Эбенки национальный оюнларын ан бастан эбенки нуротун бир чалха берестебитиле өлөнтөн төрүттек техническая наука кандидаты Христофор Николаевич Семенов үйрөтөн сурукка килдер бите келин өлөнөгө спорт эгетүлөттөрү бу оюнуну национальный көрүнгө килдери көсөбө бидден оголорго үйрөп биттерим. Беги бүгүнгү сонун мутетиндик салгы бирини Павел Танин ыйтар сонуну беги кампаниябыз интернет сайттар кирен көрүң истиң.